Сывӑ пултӑр Пушкӑртстан, пушкӑртсем пире тӑван. Ма тесессӗн пушкӑртсем совет ҫӗрӗн ҫыннисем. Ҫак йӗркесене чылай ҫын астӑвать-тӗр. Вӗсем чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай ҫырнӑ «Тӑван ҫӗршыв» поэмӑран. Петр Петрович Совет ҫӗршывӗнчи халӑхсем пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнни ҫинчен сӑвӑланӑ. Уйрӑмах Атӑл тӑрӑхӗнче тӗпленнӗ чӑвашсен, тутарсен, пушкӑртсен, марисен, ирҫӗ-мӑкшӑсен, удмуртсен кун-ҫулне ытарлӑ сӑнланӑ. Вӗсен пурнӑҫӗ чылай енчен пӗр пек. Ҫав хушӑрах уйрӑлмӑхсем те пур. Пушкӑртсемпе чӑвашсем тӑванла икӗ халӑх, ҫавӑнпа пӗр-пӗринпе яланах килӗштерсе пурӑннӑ. Халӗ те ҫаплах. Пушкӑрт халӑхӗ тутар халӑхӗ пекех, пирӗн чӑваш халӑхӗ пекех ҫӗре юратакан халӑх, пурнӑҫа юратакан халӑх, юрӑ-ташӑ, ҫак уявсем тӑвасси, ӗҫлесси ҫав енӗпеле пирӗн ҫыхӑнусем мӗн ӗлӗкрен пӗрех питӗ пӗр-пӗрне ҫывӑх тӑраҫҫӗ, пӗрле алла-аллӑн аталанса пыраҫҫӗ. Эпӗ чӑваш ҫыравҫи пулнӑ майпеле пушкӑртсем патне нумайччен кайса ҫӳренӗ, вӗсен уявӗсенче пулнӑ, вӗсен пурнӑҫӗпе сахал мар паллашнӑ. Мӗн калама пултаратӑп? Талантлӑ халӑх, пултаруллӑ халӑх, ӗҫлекен халӑх хӑйсен уявӗсене, хӑйсен наци уявӗсене тивӗҫлӗ шайпа йӗркелеме пултаракан халӑх. Пушкӑрт ҫӗрӗнче 130 ҫын, 130 наци халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен хушшинче эпир тӑваттӑмӗш вырӑнта 107 000 пурӑнатпӑр чӑвашсем. Чӑваш йӑлипе ӗҫлетпӗр, пурте ҫӗр ҫинче ӗҫлетпӗр. Константин Васильевич Иванов, Яков Гаврилович Ухсайсем хушса хӑварнӑ ӗҫӗсене тума тӑрӑшатпӑр. Вӗсен ятне ҫӳлелле ҫӗклеме, пӗтӗм чӑваш халӑх культурине ҫавӑн пек генисем, ӑслӑ-пуҫлӑ ҫыруҫӑсем ҫуралса ӳснӗ пирӗн Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче. 2010-мӗш ҫулти ҫырав тӑрӑх тӗнчере 2 миллиона яхӑн пушкӑрт пурӑнать. Хӑйсене вӗсем башкорт теҫҫӗ. Чӗлхи тӗрӗк чӗлхисен кыпчак ушкӑнне кӗрет, тутар чӗлхине ҫывӑх. Унран фонетика тата грамматика тӗлӗшӗнчен кӑна уйрӑлса тӑрать. Пушкӑртсем малтан авалхи тӗрӗксен рунӑ ҫырулӑхӗпе усӑ курнӑ. Ислам тӗнне йышӑннӑ хыҫҫӑн араб ҫырулӑхӗ ҫине куҫнӑ. Ахмед ибн Фадлан 922-мӗш ҫулта Урал тӑрӑхне ҫитсе курнӑ. Вӑл ҫырнӑ тӑрӑх, пушкӑртсем Турра питӗ ӗненнӗ, хӑйсен 12 турине пуҫҫапнӑ. Ҫакнашкал юрттӑсенче пушкӑртсем темиҫе ҫул каяллах пурӑннӑ. Ку вӗсен наци ҫи-пуҫӗ. Пушкӑртсем пӑлхарсемпе юнашар пурӑннӑ. Ҫавӑнпа вӗсен тумӗнче пӗрпеклӗхсем, чӗлхинче пӗрешкел сӑмахсем пур. Пушкӑрт хӗрарӑмӗсем тӗрленӗ кӗпе шӑлавар тӑхӑннӑ, кӗпе ҫине кӗмӗл укҫаран ӑсталанӑ камзол ҫакнӑ. Ҫурҫӗр енче эрешсемпе капӑрлатнӑ саппун та упранса юлнӑ. Пушкӑртсем мӗн авалах ҫӑмламас ҫи-пуҫ тӑхӑнса ҫӳренӗ. Ҫак калпак, сӑмахран, вӑл вӑрӑм хӳреллӗскер, кӑлаксын ятлӑ. Пушкӑртсен анлӑ сарӑлнӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗ чей ӗҫесчӗ тени пур. Вӑл чейпе хӑйӗнпе кӑна киленнине пӗлтермест. Сӗтел ҫинче кукӑль, пыл, аш-какай, икерчӗ, чак-чак пулмалла. Ҫапла майпа чей ӗҫни ирхипе кӑнтӑрлахи апата та улӑштарма пултарать. Пушкӑртсем ӗлӗк хӑйсен хӗрӗсене пушкӑрт каччисене ҫеҫ качча панӑ. Ҫак йӑлана ҫирӗп пӑхӑннӑ. Халӗ вара ывӑл-хӗр кӑмӑлне хирӗҫлемеҫҫӗ. Ӗлӗк пушкӑртсем те, чӑвашсем те, тутарсем те эпир ҫав Пӑлхар патшалӑхӗ текен вырӑнта пурӑннӑ та. Константин Иванов ҫуралнӑ вырӑнсем те, Ухсай ҫуралнӑ вырӑн та ҫавӑ. Питӗ чӑвашлӑхӑн никӗсӗ тарӑн пулнӑ ҫав вырӑнта. Апла пулсассӑн Иванов пултарулӑхӗ те, Ухсай пултарулӑхӗ те, унта ҫуралнӑ ытти чӑваш чӗлхипе ӗҫлекен литература ӑстисен пултарулӑхӗ те ҫав вырӑн пирӗн ӗлӗкхи асамлӑ вырӑн пулни ҫинчен калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашлӑх тымарӗ ҫавсенчен, ҫав вырӑнсенчен тухса тӑни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пушкӑртсем 100 000 юрӑ, ташӑ, тӗрӗ управҫисем. Ҫакна Пушкӑртстанӑн Чӑваш Енри культура кунӗсем тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗҫ. Чӑваш Ене 200 ытла ҫын хӑнана килчӗ. Вӗсен йышӗнче Пушкӑртри паллӑ фольклор, этнографи ушкӑнӗсем, писательсемпе художниксем, юрӑҫсем, культура ӗҫченӗсем. Вӗсем паллӑ пулӑма халалланӑ мероприятисене хутшӑнчӗҫ. Пултарулӑхӗпе Элӗк, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш районӗсенче тата Шупашкарта пурӑнакансене савӑнтарчӗҫ. Пушкӑртсем Чӑваш Ене тахҫанах куҫса килнӗ. Вӗсен йышӗ пысӑк мар, виҫҫӗре яхӑн ҫын. Чӑваш Енре пушкӑрт культурин центрӗ те пур. Офисӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Ӑна чылай ҫул ӗнтӗ Нурьян Андрбаев ертсе пырать. Чӑваш Енре тӗпленнӗ пушкӑртсем ытти халӑх культура центрӗсемпе те ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Пӗрлехи мероприятисене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Нурьян Аюпович пуҫарӑвӗпе хӑйсем те наци уявӗсене йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче те вӑл республикӑра пурӑнакан мӗнпур пушкӑрта Шупашкара пуҫтарчӗ. Ай, юргам, ай, тара юргам, ай, тара юргам, ай, тара юргам. Рәхмәт, байрам менән! Чӑваш Ен паян чӑнах та Пушкӑртстан сывлӑшӗпе сывлать. Пур ҫӗрте те пушкӑртла калаҫаҫҫӗ, пушкӑртла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Пӗрисем сӑвӑ калаҫҫӗ, теприсем ӳнерҫӗсем хӑйсен картинисемпе паллаштараҫҫӗ. Пушкӑртстан культурин кунӗсене уҫма Шупашкара ятарласа Пушкӑрт Республикин Президенчӗ Рустем Хамитов та ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа вӗсем Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Чӑваш Республикипе Пушкӑрт Республики хушшинчи ҫыхӑнусем вӗсем тахҫантанпарах пирӗн пулса пыраҫҫӗ. Шел пулин те вот темиҫе ҫул ӗнтӗ эпир калатпӑр 30 ҫула яхӑн ҫакӑн пек культура кунӗсем икӗ республика хушшинче вӗсем тӗрлӗ сӑлтава пула пулса пыраймарӗҫ. Ну вот пӗлтӗртен пуҫласа Чӑваш Республикин культура кунӗсене Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче ирттернӗ хыҫҫӑн ҫак культура ҫыхӑнӑвӗсем, культурӑпа искусство учрежденийӗсем хушшинчи ҫыхӑнусем тата та вӑйлӑ аталанса, хӗлхемленсе карӗҫ. Пирӗн культурӑпа искусство учрежденийӗсем тӗрлӗрен культура акцийӗсем, гастрольсем, концертсем Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫине кайса кашни ҫулах хӑйсен пултарулӑхӗпе унта пурӑнакан чӑвашсене, пушкӑртсене, вырӑссене пурне те республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен чылай паллӑ ҫын тухнӑ. Вӑл шутра чӑвашсен мухтавлӑ ывӑлӗсем Константин Ивановпа Ухсай Яковы те. Пелепесем хӑйсен паллӑ сӑмах ӑстисене сума сунипе пӗрлех ҫӗнӗ талантсене тупса пысӑк литература ҫулӗ ҫине кӑларма пулӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе ҫулсерен тӗрлӗ фестиваль йӗркелеҫҫӗ. Унта чӑвашсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак куна пушкӑртсем чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Тӑван чӗлхешӗн тунсӑхланӑскерсем кашни сӑмаха тимлӗн итлерӗҫ. Чӑваш Енре 30 ҫул ҫакнашкал уяв пулман. Пушкӑртстанпа Чӑваш Ен пуҫлӑхӗсем ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе иртнӗ ҫул культура кунӗсем ирттерес пирки килӗшӳ тунӑччӗ. Кӗтнӗ вӑхӑт тинех ҫитрӗ. Икӗ пуҫлӑх чи малтан Шупашкарти Экр предприятие ҫул тытрӗҫ. Унӑн директорӗ Владимир Фурашов хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, завод Пушкӑртстана та чылай продукципе тивӗҫтерет. Чӑваш Ен вара вӗсенчен топливо туянать. Икӗ республика экономикӑра кӑна мар, культура енӗпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Чӑваш артисчӗсем час-часах пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче пулаҫҫӗ. Вӗсем те пирӗн тӑрӑха яланах килме хавас. Пушкӑрт ҫӗрӗ вӑл чӑвашсемшӗн сӑваплӑ ҫӗр. Чӑнах та уйрӑм пӗлтерӗшлӗ вӑл пирӗншӗн. Кунта пирӗн икӗ чи сумлӑ, чи пултаруллӑ сӑвӑҫ чӑваш литературин классикӗсем Константин Васильевичпа Иванов, Константин Васильевич Ивановпа Яков Гаврилович Ухсай ҫуралса ӳссе кун ҫути курнӑ, ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вӑл уйрӑм вырӑнта тӑракан ҫӗр. Кунти Пушкӑрт Республикинче чӑвашсем нумай пурӑннине пӗлетпӗр. Наци музейӗнче те Михаил Игнатьевпа Рустем Хамитова ӑшпиллӗн кӗтсе илчӗҫ. Кунта вӗсене чӑвашсен йӑли-йӗркипе, кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ. Музейра пушкӑрт халӑхӗн ҫи-пуҫӗ те упранать. Ӑна иртнӗ ҫул Пушкӑрт президенчӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑй парнеленӗ. Музей экспозицине пушкӑрт халӑх костюмне ҫак вырӑна вырнаҫтартӑмӑр. Мӗншӗн тесен кунта Пугачев вӑрҫи ҫинчен калаҫу пырать. Пугачев, Пугачевӑн пӗр вӑйлӑ пулӑшаканӗ Салават Юлаев пулнӑ. Ҫавӑнпа та ку пушкӑрт халӑх костюмӗ пирӗн лайӑх вырнаҫрӗ. Ӑна пире пирӗн республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев парнелерӗ. Ку ӑна вара Пушкӑрт Пушкӑртра иртнӗ чӑваш культура кунӗсен вӑхӑтӗнче ӑна хӑйне парнеленӗ пулнӑ. Ҫак кунсем иртнӗ хыҫҫӑн тӳрех Михаил Васильевич пире костюмне музея пачӗ. Халь вӑл пирӗн музейра фондра упранать. Пушкӑрт культурипе ҫыхӑннӑ япаласем кӑшт сахалрах, вӗсем пирӗн фондра пур. Нумаях мар. Ак ку костюм вӑл пире чӑнах та питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен пушкӑрт халӑхӗ ҫинчен калакан япаласем тата нумайланчӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне халӑх уйрӑмах йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Унта хӑнасене илемлӗ юрӑ-ташӑпа, ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Пушкӑрт Республикинчи хальхи ӳнер искусстви курав уҫӑлчӗ. Унта тӑванла халӑх ӳнерҫисен тӗрлӗ вӑхӑтра тунӑ ӗҫӗсем вырӑн тупнӑ. Пушкӑртсем пирӗн тӑрӑха икҫӗре яхӑн картина илсе килнӗ. Вӗсемпе пирӗн республикӑра пурӑнакансем июнь вӗҫӗчченех паллашма пултараҫҫӗ. Пушкӑрт Республики нумай нациллӗ ҫӗршыв. Унта пушкӑртсемсӗр пуҫне вырӑссемпе тутарсем, ытти халӑх пурӑнать. Чылай чӑваш та тахҫанах унта тӗпленнӗ. Ӗлӗкхи пушкӑртсен 17-мӗш век, 17, начиная с 17 века те пӗр пуҫласа пирӗн чӑваш халӑхсем пушкӑрт ҫӗрӗ ҫине килсе вырнаҫнӑ. Вӗсенчен ҫӗр сутса илсе ӗҫлеме тытӑнса кайнӑ. У пушкӑрт халӑхӗ пире хӑйсен ҫӗрӗ ҫинче кӗтсе илнӗ этемсем темелле пулать. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ хӑйсен пиччӗшӗсемпе, хӑйсен тӑванӗсем пек. Паян пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче эпир хамӑра хамӑр пӗр те начар тытмапӑр. Вӗсемпе пӗрле пӗтӗм ӗҫсене сӳтсе явса ҫавӑнпа та вӗсем мӗнле каламалла пирӗн чӑваш халӑхӗ пушкӑртла та пӗлет, тутарла та пӗлет, мари чӗлхине те манмапӑр. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн вӗсем пӗр ҫемьере пек пурӑнатпӑр, пӗр-пӗрне юратса, пӗр-пӗринпе савӑнса. Вӑл питӗ пысӑк пуянлӑх. Халӑхӑн тату пулни, пӗр-пӗринпе ӗҫлени, ӑна укҫалла та илсе пулмасть, ӑна капла юри кӑна та кӑтартса пымасть, или пур, или ҫук. Пирӗн Пушкӑрт ҫӗрӗнче ҫавӑн пек туслӑх пур, ӑна эпир упрапӑр, эпир ӑна паян ҫирӗплетсе таврӑнатпӑр, чӑвашлӑха та ҫӗнетсе Чӑваш Енӗнчен таврӑнса кайма шухӑшсем пур. Средь полей гор высоких Башкортостан чудный край, И как беркут народ гордый, И как звонкий мой Урай. Ай, Урал, мой Урал, и просторные поля, Ай, Урал, исполин, наша щедрая земля. Давай, Урал, мой. Пушкӑртстан культурин кунӗсем Чӑваш Енре чи ҫӳллӗ шайра иртрӗҫ. Ҫакна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ искусство ӑстисен пысӑк концерчӗ те ҫирӗплетрӗ. Унта хӑнасем Аргамак, Сарпи, Мирас тата Контраст ушкӑнӗсен пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Пушкӑрт тӑрӑхӗнче 100 000 ытла чӑваш пурӑнать. Йышпа вӗсем унта тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинчен инҫе пурӑнаҫҫӗ пулин те хамӑр культура пуянлӑхне упраса пыраҫҫӗ вӗсем. Ҫак тӗллевпе халӑх театрӗсемпе юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Ҫак юрри ҫӗклетӗр чуна, Эх, мана ҫук эпир нихҫан чакуна. Эх, мана ҫук эпир нихҫан чакуна. Эпӗ хам Константин Иванов районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ӗпхӳре пурӑнап. Чӑваш Республикири Канаш Ӗҫтӑвкомӗн председателӗ. Пӗтӗм чӑвашлӑхсем пӗрле пуҫтарӑнса эпир хамӑр культурӑна ҫухатмасса, йӑласене ҫухатмасса, чӑваш чӗлхине вӗренме, юррисене юрламашкӑн, шӑрантармашкӑн, ташшисене манмасӑр пурӑнатпӑр савӑнса. Ҫтерлӗ филармонийӗ ҫумӗнчи Сарпи чӑваш фольклор эстрада ушкӑнне Пушкӑрт тӑрӑхӗнче пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Хальхинче вӗсем Элӗк, Красноармейски тата Муркаш районӗсене ҫитсе курчӗҫ. Унтан Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне пухӑннӑ хӑнасене пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Пушкӑртстан чӑвашӗсенчен хӗрӳллӗ салам! Ҫтерлӗ хулинче ӑшӑ салам! Сарпи пикисем телей сунаҫҫӗ! Юрӑлар, ташлар, тӑвансем! Счастья и добра пожелать вам хотим, Вместе на всю жизнь прожить дружбе и любви. Вместе на всю жизнь прожить дружбе и любви. Эпир тӗрӗксем, ҫавӑнпа та пирӗн культурӑра ҫак халӑх пултарулӑхӗнче, халӑх ӑс-тӑнӗнче ҫав пек пӗрпеклӗхсем чылай. Ӗнтӗ вӑл юрӑ-ташӑра та, кӗвӗ-ҫемӗре те, халӑх сӑмахлӑхӗнче те ҫак ҫыхӑнусене, пӗрпеклӗхсене тупма пултараҫҫӗ. Ун ҫин пирки ӗнтӗ ученӑйсем те тӗрлӗ исследованисем туса вӗсене ҫирӗплетсе панӑ ҫак ҫыхӑнусене. Ну, паянхи культура кунӗсене илсессӗн вӗсем ҫак икӗ кун майӑн вӑтӑрмӗшӗпе тата вӑтӑрпӗрремӗшӗпе кӑна вӗҫленмест. Ҫавӑн пекех пирӗн Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ июнь уйӑхӗнче Уфара, Ӗпхӳ хулинче хӑйӗн икӗ спектаклӗпе, икӗ балечӗпе унти куракансене савӑнтарӗ. Пушкӑрт культура кунӗсем пирӗн ентешсене кӑна мар, вырӑссене те, пушкӑртсене те, ытти наци ҫыннине те пӗрлештерчӗҫ. Ҫакнашкал тӗлпулусем хутшӑнусене ҫӗнӗ вӑй-хӑват кӳме тивӗҫ. Ҫӗршывра тӗрлӗ халӑх пурӑнни тӗлӗнмелле ырӑ пулӑм. Ҫавӑнпа илемлӗ те ҫӗрпичӗ.